ei mesej gánor mazé hotá hoitó somodde aijja tarík óilde 21 tarík, 8 mac, 2024, Agost. Zedún niki baár decór mazé mor Ruáingar elómdar ókkol asó, hoilor bazi ókkol, mor juan báin ókkol asó, híinoré ei mor mesej gán domot diya. Muiyó Ruáinga, muiyó onorádor hókdar ódode. Arkán zobinor mazé mui dhoóñr óiyum de ódode. Arkán zobinor mazé mor maye nagi háitte de. Buddí óiloti zulúm hondilla goijjé de yían muiyó hoi farom. Ziín niki juan báin ókkol asó, elómdar ókkol asó, hétararé kétab goríyoré hotá hoitó somodde mesej yíanor mazé ki hoilé, ehón Bangladecór hálot onorá dehór, zibá niki Muhámmod Dhaktor Inus, ibáye oinno midiya báiyain diye hoódde onorá fúnor. Toi ibáye, ibár zoriya añára Allar hókum óile usila híba boniye kessú ham óibo, ham gorí zaibo añára Ruáingar babote. Toi onorá ziín niki elómdar ókkol asó, añára Ruáinga elómdar ókkol, híbar hañsé onorá dorhás ókkol onorá do. Yá zeén dor, sámmoyó diyat tágo. Ducmon ziín niki age accíl, Cék Hasinar tháñai ókkol dúito de, hoor ókkol dúito de, Ruáinga munafek. Buijjó né? Híin héçe honó focí nofaríbo. Híin héçe focí nofaríbo. Híin tará zane. Ki goijjé de, ki nogoré de, yían Hasinar amolor mazé ehón noiya sórkar zibá niki asé Bangladecór, Dhaktor Muhámmod Inus, híbar background ziín niki asé, tará bekkún hoi fare. Zamat Islam zibá niki asé, híbayó hoi fare. E Ruáingaré, Ruáingattú ziín niki neta keta ókkol accíl, Hasinar louwor hoor dúito de, híine Ruáingaré ki gorá bái de yían. Hétolla hoitó saidde, ziín niki añár abaró luthai hoóidde bazi ókkol, juan báin ókkol asó, elómdar ókkol, Arkánor zobinor maa ókkole zalmoris háiyore biyaiyé de, fonná foráiye de báiyaindóre homódde mui. Bangladecór zedún neta keta ókkol asé, noiya assái, híinor hañsé onorá pecar ókkol do, dorhás ókkol do. Hone hone zulúm goijjé de, zulúm gorá báiye de, híinor dorhás ókkol do. Buijjó né? Hás gorí zibá niki Bangladecór nisirinti loiyé Ruáinga torfóttu Kukulinga, Kukulinga sotiya, Kukulingar histiri ókkol onorá taráre foóñso, tarár hañsé foóñso. Ek lombor ducmon, ek lombor ducmon Bangladecór muhájiri kemor mazé ducmoni, ebbair ebbai mari féla bad de, dhahaiti gorá bad de, MP fulis loiyóre añára bóinaindóre zená gorá bad de, e Kukulinga iya. E taré onorá juan báiyain ókkol, Bangladecór mazé asó de báiyain, Ruáinga, Arkán zobinor hókdar ókkol, hámaha ekcon lo. Ar Bangladecót alhamdulillah kúci lager, senabahini bicí hók bisar gorédde yían dahá zar. Bangladecór muhájiri kemor mazé Bangladecór senabahini zibá niki asé, híbaye dahá zar hók bafe, sóiyi bafe héndilla bisar gorédde yían. Ar zedún niki Bangladecór zonomono asó, mor báiyain bazi ókkol, añára Ruáingalla ekkán gorí onorá kúci gorí zo, zo diyé dekí, aró samottún añára ekkán gorí kúci goró añárálla, añára Bangladecór zobinor mazé añára no táikkum, añáráttu ekkán dec asé Arkán, yíanor mazé añára zaiyum boi. Aijja Hasina sórkar ibá tóonor zoriya añára kamiyab ói no fari. Ar ibáye añára Ruáingalla bóliyoré 5 lak thiañ mazé 30,000, 40,000 gó thiañ de de. Onorá añára hoi fari. Iín añára Bangladecór kúni Prime Minister Sheikh Hasinattu iín añára hámaha hísab loiyum, guarantee yián. Bangladecór zonomon asé de, neta keta ókkol asé de, híin ó loibó de yián guarantee yián. Añára Ruáingalla muhájiri kemor mazé thiañ aitó de, baár decóttu 2 lakor mazé 30,000 thiañ dito de, 25,000 thiañ dito de. Ar uin híbaye hái félto, zaga borabor hóngori aitto. E Bangladecór Sheikh Hasina. Hétolla hoitó saidde, mor báiyain, brother ókkol, dami cuar ókkol, onora ziín niki elómdar ókkol asó, tabbe hoóde híin hótom gora foribó. Ar Bangladecór noiya president uiththé de Daktor Muhammod Yunus, ibár loi onora hoiyator rosí, hoiyator rosí Allar átot, yián mone goríbi. Hálal haram no sinót diri. Maa boináindore zulum gorá baót diri, tabbe boinót diri, dalal boinót diri, tor boinore, mor boinore zena gorá baót diri. Lekin Allaye zibá niki tuáñre añáre dhek diyé híba homoni nái. Híba dhek no za, híba Allar átot de hétolla. Yián mone goris. Aziya Arkan zobinot, Arkan zobinot ze maa boináindore cóhid gorí féler, ze gura gura fuain onora dehór, hala kisok gorí beráiyore anédde gura gura fuain só háñt zon. Yián baf fuain hí tuttú no asé, maa héndilla maa tuttú no asé, héndilla boináin tuttú no asé, héndilla báiyain tuttú no asé, héndilla baf tuttú no asé. Ó lekin Allaré no manot diri, iman komzur ói giyé diri. Kiyamotor maçot mori baade, koborot diyóre, solic hái baade, firista ókkol aiyóre hísab loibó de híba, híbar máde tor hálot ki óibo de híyan Allaye zane de. Tor hálot ki óibo de híyan hodún kúni goijjós. Arkanor musolmanore, tuiyó musolman óiyore Arkanor hodún zena goijjó de híyan, hodún tabbe goijjó de híyan, hodún dalali goijjó de híyan, hodún kinnak gorí thiañ loiyó de híyan. Híbar máde buzíbi. Buijjós? Ziín niki tabbegiri gorór, Bangladecór muhajiri kemor máde ziín niki añárar maa boináindore zena gorór, zulum gorór, Bangladecór APM fulic loiyóre, alhamdulillah, ehón thánda ói giyói. Bangladecór máde zibá niki kúni accíl Hasina, Cek Hasina, Prime Minister, ibá boddac gorí no fari asser India dóu foijjé. Bol hotodin accíl ibá? Onora yián báfo. Bangladecór Prime Minister Cek Hasinar bol hotodin accíl de? 16 bosór accíl de. Híbar bol 16 bosór accíl de, 16 bosór yiánor máde zedún alem ókkol mari féille, Bangladecór estani rokto diyé de, sádin goijjé de héndilla murubbi ókkolore, alem ókkolore, Bangladecór maa boináindore, Bangladecór juan fuaindore bicí hoti bicí toziya ókkol diyé, híba óilde kúni. Bangladecór Cek Hasina kúni. Ar añára Ruáingar babote ze Moge añárare zulum gorér, tarár bútore ziín niki Ruáinga tabbe asé, iínoré yó añára zedún Ruáinga decót bidecót asé de, ekcen loi zai, zaró zaibiyó. Ekcen loiyóre zaró sámmottúno zaibou. Yián onorá añáráttu demakor máze ana foribó. Hétolla baár decór máze asé de Ruáinga juan fuaindóre sáñt do, Allar zikir loi, Allaye kamiyab goráibo. Sri Lankare zen, Sri Lanka musolman eskulla fuaindóre zen Allaye kamiyab goráiye, Bangladecór eskulla fuaindóre zen Allaye kamiyab goráibo, goráiye, héndilla Ruáingar juan fuaindóre yó héndilla Allaye kamiyab goráibo, goráro. Ehón Pakistánor hálot onorá dehór. Ódode Sri Lankar kahíni saiyóre juan fuaindór, Bangladecór eskulla fuaindór kahíni saiyóre, kamiyab óiye de híyan saiyóre, dekíyore, Pakistánor mazé ódede cúru óiye. Pakistánor mazé yó ódede cúru óiye. Añárar Ruáingga juwan báiyain, añárar báiyain de cúru goijjé, incáalla. Incáalla cúru goijjé. Agor furan ziníki garoli ókkol asé, iínor matá fúrai giyói, demak fúrai giyói, demak fúrai giyói. Añára Ruáinggar torfóttu ziníki elóndar ókkol asé, bekkúlun no, onorá dehó Yurop Amerikar mazé asé dé, híinor demak sák gorí háiya óigiyói. Buijjó né? Aijja háiya no óito bóli, demak fúrai no zaito bóli, knowledge ziyán niki zero point asé, yíanoré Rezauddine Bangladecór kúni sorkar Cék Hasinar hotá loiyóre aziya zero point ziyán niki asé, híanoré hótom gorí no faittó. Te yó fañs dhabol kúni ódode Hasinar dóil. Bangladecór Prime Minister Cék Hasinar dóil ódode. Rezauddin zibá niki asé, híba. Híba ódode kúni. Híbar bek gorom aró boóut zon asé, onorá dehó nam kiyólla dóra forer. Toi ehón zero point ziyán niki boro boro mosjid ókkol furai diyé, toba gorí féille, 7770 zon, 7770 gán gór sák gorí e Rezauddin zibá niki asé híbaye Bangladecór munafek sorkar loiyóre miliyóre ekkebar toba gorí diyé. Híbattór kúni ar asé né? Híin uggúa gura fuainde goríbo né? Hé? Híba uggúa Ruáingar uggúa neta bóle hoódde no ni, lidar bóle hoódde no ni.